يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Дала йоах Къуръан чу: ولو يرى الذين ظلموا, зулам деча наха, царна бӀаргадайча, إذ يرون العذاب, Ӏазап шоашта бӀаргагургдолча хана, шоашта Ӏазап бӀаргагургдолаш дола ди, из ди царна дайзача, йоах Дала. Къематдийнахь шоашта Ӏазап бӀаргагургдолаш дола из ди тахан дунен чухь, из ди царна дайзача, фу бахьанца? أن القوة لله جميعا. ХӀана аьлча, Ӏазап хӀана гургда царна? Гургда, хӀана аьлча, беррига низ АллахӀа болаш да. Низа да АллахӀ ва. Цудухьа шийна духьалваьнначоа, шийна Ӏаса хинначоа, ший мутӀахьа хинна воацачоа, цунна бекхам бе низ кхоачаш ва АллахӀ, хӀана аьлча беррига низ цунга ба. وأن الله شديد العذاب, АллахӀ Ӏазап чӀоагӀа долаш волаш да. Иштта из бахьанца шоашта хургдолаш дола Ӏазап, из Ӏазап шоашта хургдола ди тахан дунен чу царна хайча, царна из хьасурт йилла цар оттача, царна из ди царна духьал эттача, хургба ма бацар уж, яха маӀан да цун иштта. والله لا يحب الظالمين, йоах Дала цхьаькханахьа. АллахӀ зулам деш бола нах безаш вац. Цхьаькханахьа йоах Дала: وما للظالمين من أنصار. Зулам деча наха къематдийнахьа царна гӀончой, царна тӀаотта, царна га даккха, царна шафаӀат де саг хургвац. إنه لا يفلح الظالمون, зулам даь болаш бола нах даькъала хургбац, йоах Дала. Цудухьа Дала эггара бусалба наха хьарам даьча хӀамах, лорале аьннача хӀамах зулам да. Бусалба наха юкъе зулам да чӀоагӀа даьржа. Наха шоайла зулам ду. Дала йоах: يا عبادي, ва са лай, إني حرمت الظلم على نفسي, аз зулам сайна хьарам даьд аз. Со зулам деш вац. ХӀана аьлча АллахӀа зулам де лайча, АллахӀ шийна лайна долаш дола хӀама тӀа низ кхоачаш ва. ТӀаккха АллахӀагара хӀама хьадеха саг хургвацар. Ма АллахӀа ший къахетамца Дала шийна хьарам даьд из, цо шийна хьарам ца дича, цунна из кхы хьарам де саг вац. Цудухьа йоах Дала: ва са лай, аз зулам сайна хьарам даьд, وجعلته بينكم محرما, шоана юкъе хьарам долаш даьд аз из. فلا تظالموا, шоайла зулам ма де. Аз сайна даьд из хьарам. Сайна хьарам даь долаш дола хӀама шугара мегаргдац аз, йоах Дала. Цудухьа зулам ма де цхьанне шоллагӀчоа. Ибн Ӏумара йоах, Элчано аьлар йоах: اتقوا دعوة المظلوم فإنها تصعد إلى السماء كأنها شرار. Шийна зулам даь волаш волча сага дуӀах лорале, оаш сага зулам дича, тӀаккха цар шоана дуӀа дергда, дуӀа яхар сардам боаккхаргба цар яхар да из. Оаш шийна зулам дӀадаь волаш волча сага сардамах лорале. Цун сардамах лорале яхар фу яхар да? Зулам ма де, тӀаккха шоашта из цун сардам гӀоргбоацаш дола хӀама де яха маӀан дац цун. Зулам ма де яха маӀан да цун. ХӀана аьлча оаш зулам дой, тӀаккха цар шоана дуӀа дергда, Везан Даьла, бекхам белахь цунна цу сага. ТӀаккха цар даь долаш дола дуӀа, цар баьккха бола сардам сигала ура бут из йоах, كأنها شرار, дӀа сехк долаш санна, цӀи йоагача хана сехк додий, дӀа чӀоагӀа сиха дот из, масса дот из, из моргге сиха сигала ура бут шоана цар баьккха сардам, цар даь долаш дола дуӀа, из фу яхар да аьлча, АллахӀа жоп чехкало шоана цар деш дуӀа яха маӀан да цун. Джабир бин Ӏабдиллахьа йоах, Элчано аьлар йоах: اتقوا الظلم, зуламах лоралелаш. فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. ХӀана аьлча зулам къематдийнахьа боадонаш я. То есть, хьал, зулме, зулмае, кӀезига моттах кхеташ вола сага, цо дика дӀахеттаргда из, хӀанз ер къамаьл. Хьал, цхьа дош да из, цхьа алапаш да уж. Зои, ламми, мими. Зулма яхар боадо я, зулм яхар хӀанз вай оалаш дола, вай леладеш дола дош, вай меттагахь иштта оал-кх, вай оал-кх зулм, Ӏарбий дош да из. Зулм яхар гӀазкхий Ӏодалча притеснение я из. Зе дар да из сага, харцо яр да из сага. ТӀаккха зулми, зулмаи цхьа корень болаш цхьа дош да из. Фу бахьанца, хӀана аьлча хӀанз укх притесненех зулм аьнна дош хӀана хержад, из дош, из цӀи хӀана яьккхай цох, из дош хӀана леладу цох аьлча, хӀана аьлча цу тахан дунен чу деш дола зулми къематдийнахьа цунна хургйолаш йола цун чаккхе, цун бекхам, цун тӀехьале боадо я. То есть, иман долаш сага къематди, ахарте сийрда хургда. Махьшаре из этта, махьшаре латтача хана сийрда хургда. Мизан-тараза дӀатӀаваха, Ӏамал оза аьнна из дӀатӀавахача хана, из моттиг сийрда хургья. Сурт тӀа из дӀадехьавалача хана, цунна дӀадехьаваьннар ялсмале дӀачукхоачаш ва, цу чу Ӏочувежа, жожагӀате Ӏочувужаш ва. Из сийрда хургья. Цу сурт тӀа дӀадехьаваьнна ялсмале дӀачукхаьчача тӀехьагӀа сийрда йолаш ва ялсмален кхоачаш из. Нагахьа санна декъаза саг вале, е керда саг вале, из цун ахарте хьалгӀаттачул тӀехьагӀа, цун махьшаре баьде хургья. Цун сурте баьде хургда, хӀама бӀаргагургдац цунна, Дала мосий, цул чӀоагӀа хьадиткъадергда цунна из, из моттиг баьде ергья цунна. Элчано йоах, дӀа кӀарц хилча дайнадий шоана СаӀдан яхаш дола, иштта цхьа йиъ оагӀорахьа кӀарц хилча долаш да. Из мо крючокаш хургья йоах цу ялсмалерахьа, цу жожагӀатера, цу чу жожагӀатенга хьожаш дола малейкаш хьаартувсаш. ТӀаккха цу тӀа из дӀатӀавоалаш, из крючок хьаартасса, цу чу Ӏочудоккхавергва цар из йоах. Баьде хургья, жожагӀате из Ӏочувежачул тӀехьагӀа жожагӀате ший баьде я. Цудухьа йоах Элчано: зуламах лорале, хӀана аьлча зулам къематдийнахьа цхьа боадо йоахац, зулуматун, боадонаш я уж йоах. Цудухьа зулми, зулма цхьа дош да, цхьан корнех хьадаьккха да. ХӀана аьлча цу зуламах хьахулаш я из боадо. Зулам даь волаш вола саг къематдийнахьа боадо мара хӀама яц цунна, сердал яц цунна. Цудухьа йоах из Элчано: واتقوا الشح, сутарлонах лорале. فإن الشح أهلك من كان قبلكم. ХӀана аьлча сутарлоно шул хьалха дӀабаха нах хӀалакбаьб цо. Саг сутара хуле, моллагӀчунгара яккха гӀерташ, шийна ца доагӀар хьаэца гӀерташ, шийна ца доагӀаш дола лаьтта хьалаца гӀерташ, наьха хьакъ дуаш, валлахӀи, виза ца воалаш, кӀувсах лата бола, е фу оал цунах, нацмарг. Цудухьа цун сутарлоно хӀалакву саг. حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. Цу сутарлоно, йоах Элчано, хьалха дӀабаха болаш бола нах хӀалакбаьб цо. Фу даьд цо царна? Шоай цӀийнаш цар хьанал дара, цу тӀа, дий хьона, фу оал цунах, дӀатӀабихьаб цо уж, цаӀ. واستحلوا محارمهم, шоай Дала хьарам даь долаш дола хӀама, Дала хьурмат даь дола хӀама, наьха цӀий хилда из, наьха сий хилда из, наьха рузкъа хилда из, из Дала хьарам даь долаш дола хӀама хьанал цар даь долаш цу хӀамах дӀатӀабихьар уж. Деррига фуд, из деррига мичара хьадоалаш да? Сутарло я сага. ВаллахӀи, саг виза ца кхеташ, валлахӀи, дий хьона, саг кхоачам боацаш, массанахьара, дий хьона, из хӀама хьадаккха гӀерташ, самец волаш, сутара волаш, АллахӀа шийна хьаденнача хӀаманца кхоачам беш, са даьхий долаш саг ца хилар бахьанца да из. Цудухьа лорале цо, йоах, хӀана аьлча цу хьалха дӀабаха бола нах шоайла цӀийнаш хьарам дайтар, хьарам долаш дола цӀийнаш хьанал дайтар, из сутарло я, хьурматаш доадайтар, из сутарло я. Анас бин Малика йоах, Элчано аьлар йоах: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Хьай вешийна зулам, хьай вешийна гӀо де, из зулам деш вале а, шийна зулам хьадеш вале а, цо наха зулам дӀадой, цунна хьадой, гӀо де цунна, йоах. ТӀаккха قالوا يا رسول الله, аьлар оаха, йоах, هذا ننصره مظلوما, е шийна зулам хьадеш вар-м, из-м кхетаду оаха, цунна гӀо дергда оаха. Цунна гӀо дар фуд? Цунна зулам де воаллаш вола саг соцавар да из. Зулам цунга ца дайтар да из, цун бакъо яккхар да из. Но فكيف ننصره ظالما, но е зулам деш волчоа, зулам дӀадеш волчоа мишта гӀо дергда оаха? ГӀо мишта ду, хӀана аьлча моллагӀа саго кхетадергдар фуд, зулам де воаллачоа гӀо де аьлча, из де воаллаш вола зулам чакхдергдолаш гӀо де аьнна кхетаде тара ма лой саг, тӀаккха из мича лайнад Элчано? ТӀаккха мишта дергда оаха цунна гӀо аьлча, Элчано аьлар: تأخذ فوق يده. Цун кулг хьалоац хьа. Цун кулг хьалаьца оаш из соцавой, цунна дика да оаш деш дар. Цунга зулам дайтац оаш. ХӀана аьлча наьха хӀама из тӀакховдайтац оаш. Дале цунга наьха цӀий мохкдайтац оаш. Наьха сийна из тӀакховдайтац оаш. Цунна дика да оаш дер. ХӀана аьлча оаш кулг хьалаьца шо бахьанца Дала лораву из. Зулам цо наха дергдолаш, цу зуламах Дала лораву из, тӀаккха ший дегӀ кӀалхардоаккх цо шо бахьанца. ТӀаккха гӀо деций из, гӀо дар деций из? Из яха маӀан да цун, зулам дӀадеш волаш вола сага гӀо де. Элчано, صلى الله عليه وسلم, Макка хьажол деш элча волча хана цхьа мара элчано хьажол даь дац, гӀурба ди хиннад из. Элчано аьлар йоах: малагӀа ди да вайна таханара дар? ТӀаккха моастагӀа ха ма хой из, гӀурба ди долга хов, тӀаккха Даьлахьа, цхьа хӀама ала воалл элча, тхона ца ховш дола хӀама, аьнна, оаха: «الله ورسوله أعلم», Далла хов дикагӀа, Даьла элчанна хов, аьлар оаха йоах. ГӀурбан ди деций ер, аьлар элчано. Да, я РасулаллахӀ, аьлар оаха йоах. ТӀаккха тхона хетта, тхона, тӀаккха цхьа ха яьккхар цо йоах, цхьа пауза йир цо йоах. Даьлахьа, хӀанз вайна йовзаш йола цӀи йоацаш, цхьа кхы цӀи йоаккхаргья цо укхунна, аьнна, хийтар тхона йоах. Укх денна цӀи хӀана, гӀурба ди да ер. Но из цӀи ца йоаккхаш, цхьа кхы цӀи йоаккхаргья цо, хӀана аьлча обычно элчано оалаш ма хиннадий, банкрот малав аьлча, банкрот ва рузкъа кхоачашдаь динар доацаш, е дирхӀам доацаш, е рузкъа доацаш висар ва банкрот. Ахарна аьлча, са уммата ва банкрот, ер ва шоана, аьнна, дӀабелгалдаьд элчано. Из морг цхьа хӀама элча ала воалл мотташ цар, Далла хов, Даьла элчанна хов дикагӀа, аьнна, тӀаккха цхьа ха яьккхай элчано. Даьлахьа, цхьа кхы цӀи йоаккхаргья цо, аьнна, хийтар тхона йоах. ТӀаккха элчано: Даьлахьа, гӀурба ди деций ер, аьлар. Да, я РасулаллахӀ, аьлар оаха йоах. МалагӀа бутт ба ер, аьлар цо йоах. ГӀурбан бутт бий из. ТӀаккха оаха аьлар йоах: Далла хов дикагӀа, Даьла элчанна хов. ТӀаккха цхьа ха яьккхар цо йоах, Даьлахьа, хӀанз тхона йовзаш йола цӀи йоацаш, кхы цӀи йоаккхаргья цо, Зулхьиджа бутт бий из. Зулхьиджа аргдац цо, кхы цӀи йоаккхаргья цо, аьнна, тхона хийтача, Зулхьиджа бутт беций ер, гӀурбан бутт беций ер, аьлар элчано. Ба, я РасулаллахӀ, аьлар оаха йоах. МалагӀа шахьар я ер, аьлар йоах, е вай шийна чухь долаш дола е шахьар, е моттиг, фу моттиг я ер? Далла хов, Даьла элчанна хов дикагӀа, аьлар оаха йоах. ТӀаккха цхьа ха яьккхар цо йоах вагӀаш. ТӀаккха Даьлахьа, цхьа кхы цӀи йоаккхаргья цо, аьнна, тхона хеттал. ТӀаккха: «أليست البلدة Макка еций ер?» — аьлар цо. «Е, я РасулаллахӀ», — аьлар цо. «ألا», — аьннад элчано, шоана дӀахазлаш. «إن دماءكم», шун цӀийнаши, «وأموالكم», шун рузкъаши, «وأعراضكم», шун сийнаши, «حرام عليكم», хьарам да шоана. «كحرمة يومكم هذا», ер ди шоана хьарам долаш ба. Ер ди деза дий, укхул дезагӀа ди дий, дац. Ер ди чӀоагӀа хьарам дий шоана, ер святой дий шоана да, ер ди морги хьарам да шоана. Ер бутт морги, гӀурбан бутт, Дала тӀом хьарам баь бола бутт, эггара беза болча беттаех бутт болаш бола, исламан пхе рукнах цхьа рукн долаш дола хьажол. Из хьажол шийна чухь доагӀаш бола бутт, эггара дикагӀа долаш дола 10 ди, гӀурбан 10 ди. Уж 10 ди шийна чухь доагӀаш бола бутт, ер бутт шоана хьарам болаш ба из. Ер шахьар, ер Макка, эггара езагӀа йола шахьар я-кх из. Цу шахьара юкъера эггара езагӀа йола моттиг я из. Из ер шоана хьарам йолча беса, шун рузкъаш хьарам ма да шоана, шун цӀийнаш хьарам ма да шоана, сийнаш хьарам ма да шоана, аьлар элчано. Цудухьа бусалба саг бусалба сага хьарам ва. «المسلم على المسلم حرام», йоах элчано. Бусалба саг бусалба сага хьарам ва. «دمه وماله وعرضه». Цун цӀий хьарам да, цун цӀий мохк де йиш яц, из ве мегаргвац, е цун чов е мегаргьяц. Хьай нагахьа санна цу саг хьа а вийна, хьай пхьа лехаш хьо веце, е хьайх латаш воаллаш, хьай дегӀа гадаха самооборона е нагахьа санна, доазол тӀех ца воаллаш, хьай дегӀ лораде аьнна юха хьо лата веце, цун цӀий хьарам да. Цун рузкъа хьарам да, йоах элчано, цун сий хьарам да, йоах. ТӀаккха вай лорадац из, вай бусалба наха лораде дезаш ба, лорадац из. Доацаш долча хӀамах, ши кепиг мах боацача хӀамах дов даьккхе, цӀийнаш мехкаду вай, карлонаш хедаю вай, човнаш ю вай, вӀашагӀлет вай, цхьаккха доацаш долча хӀамах. ВаллахӀи, эхь ма да из, дий хьона. Значит, иштта хила йиш ма яц. Ер дуне цхьаккха мах ма бац. Цхьан дийнахьа пайхамар дӀаводаш асхьабашца цхьа ен, цхьа, фу оал цох, кхаллаш дӀакхесса уллаш ен, хьачу хьайоагӀаш газ уллаш хиннай. Хьаэца шоашта ер, аьннад элчано, чухьо шоашта, пайда эца шоашта укхунах. ТӀаккха, я РасулаллахӀ, фу пайда ба укхунах хьабала, аьнна аьлча, аз Даьлах дув ма буъ, ер шоана хьалхашка кӀезигагӀа йолча хана, оаш шоана укхунах цхьаккха хӀама мича хет шоана. Укхул чӀоагӀагӀа ер дуне АллахӀа хьалхашка кӀезигагӀа ма да шоана, йоах. То есть цхьаккха мах ма бац укх дунен. «لو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى الكافر جرعة ماء», йоах элчано. Комари ткъа массал укх дунен АллахӀа хьалхашка мах хилча, кераста сага цхьа хи къург лургбацар, йоах АллахӀа. ХӀана аьлча АллахӀа из нийсхо оттаргьяр. Тахан укх дунен чухь кераста нах, Ӏаса нах, бӀеха мел болаш бола нах жировать деш багӀаш ба. ДикагӀа дола цӀеношка бахаш, дикагӀдар дуаш ба уж, дикагӀдар дувгӀаш ба уж, шоайна ловр хьадеш ба. Укх дунен тӀа мел дола бӀеха хӀама хьадеш ба. Эггара бӀеха болаш бола нах, йоах элчано, المجاهرون. Муджахирунаш ба. Муджахирунаш мала, шоай деш дола во хӀама дий, къайла ца доаккхаш, открыто, цунах доккхал деш дувцаш бола нах, уж ба уж. Тахан иштта болаш бола нах эггара дикагӀа ба, хӀана, мах бац укх дунен, цхьаккха хӀама хетац укхунах АллахӀа. ТӀаккха иштта мара хӀама доацаш дола ер дуне бахьанца ши бусалба саг шоайла лайхьа цар цӀий мохкадар, е цар, масала, шоайла сий хьанал дар, е шоайла вӀаший рузкъа хьанал дар цар. ТӀаккха малагӀа иман да цар дар, малагӀа Даьла вовзар да цар, малагӀа Даьлах кхерар да цар дар. ВаллахӀи, иштта хила йиш ма яц. Из хӀама дала йиш ма яц бусалба наха юкъе. Хьишам ибн Ӏурвата дийцад ший даьх Ӏурва ибн Зубайрах. Арва бинту Увайс яхаш цхьан кхалсаго ادعت على سعيد بن زيد. СаӀид ибн Зайда, СаӀид бин Зайда Ӏумара даь-веший воӀ ва ер, Ӏумара йишийга найц ва ер, ялсмале кхаъ баьккха 10 сагах цаӀ ва ер. ДикагӀа болча адамех саг ва ер. Цу СаӀид бин Зайда أنه أخذ شيئا من أرضها. Ший лаьттах цхьа дакъа, вӀашкахьа баьхаб уж, ший лаьттах цхьа дакъа са доазон тӀа хьачувена цо, лаьттан цхьа хӀама хьачулаьцад цо, са дакъа хьачулаьцад цо зуламца аьнна, даӀва даьд цо, йоах, иск выдвинуть даьд цо, кхайкадаьд цо, обвинить даьд цо цунна, СаӀида. فخاصمته إلى مروان بن الحكم. Марван ибн аль-Хьакам цига правитель волаш, цунга кодвора цо из, йоах. Цунга шарӀе тӀавийхав цо из. ТӀаккха цо хьатӀавийха, кхалсаго ший къамаьл хьадийцад, иштта сона зулам даьд, са лаьтта хьалаьцад тхо. فقال سعيد, из аьлар йоах тӀаккха. ТӀаккха аьннад, Марвано хаьттад СаӀидага: «Укхо яхар бакъ дий?» аьнна. ТӀаккха СаӀида аьлар йоах: «أنا كنت آخذ من أرضها شيئا بعد الذي سمعت من رسول الله». Ай, сона Даьла Элчангара хьахеза долаш дола хӀама сона хьахезачул тӀехьагӀа, аз укхун лаьттах хӀама хьадоаккхаргдар аьлча, цу лаьттах, цу лаьттаца деш дола зулам мел доккха да из? Элчангара сона хеза хӀама хьахезачул тӀехьагӀа, хӀана укхунгара лаьтта аз доаккхаргдар аьлча, ай, Даллара вов со яхар да-кх из. قال, Марвано аьлар йоах: «وما سمعت من رسول الله؟» А фуд хьона Даьла Элчангара хьона хьахезар, фуд? قال, цо аьлар йоах: «سمعت رسول الله يقول», Элчано оалаш хезад сона: «من أخذ شبرا من الأرض ظلما». Цхьа ги дий, пять яр из. Цхьа ги массал зуламца шийна ца доагӀаш дола лаьтта хьаийца волаш вола саг, «طوقه إلى سبع أرضين», ворхӀ лаьтта массал Дала цун фоартах хьахьоарчадаьд из, ворхӀ лаьтта массал дӀаьха. Цун маӀан Ӏаламнаха шин тайпара даьккхад. Или къематдийнахьа махьшаре, Дала адам хьагӀоттадаь махьшаре дӀаболхача хана, махьшар яхар сборище, место сбора яхар да из. Цига уж вӀашагӀтохаш да вай Дала деррига уж. Цу махьшаре шоай кашамашкара хьагӀайтта дӀаболхача хана, из ший хьалаьца лаьтта, ворхӀ лаьтта цо хьалаьцача санна, дий хьона, Дала къа цунна хьадоаккхаргда, из къа шийца дӀахьош цу махьшаре дӀагӀоргва из аьнна маӀан даьккхад цаӀ. ШоллагӀдар, ворхӀ лаьтта массал кӀоарга Дала Ӏочувохийтаргва из, иштта Дала ӀолохвергвагӀа из, ӀотоӀавергва из аьнна, иштта маӀан даьккхад. Из сона хьахезачул тӀехьагӀа хӀанз аз укхун лаьтта лаций, аьннад СаӀида. ТӀаккха Марвано аьлар йоах: «لا أسألك بينة بعد هذا». Из хӀанз Ӏа сога аьнначул тӀехьагӀа кхы хьогара теша везац сона. Кхы сога хӀама ала дезац хьона, аьлар цо, кхоачам ба хьона сона. ТӀаккха укхо аьлар йоах, укх СаӀида, укх СаӀида зулам да-кх цу вокхо, цу кхалсаго харцо йийцай цо, укхо ший лаьтта лаьца доаццаш. «اللهم», аьннад цо, «إن كانت كاذبة», Везан Даьла, ер харц луй нагахьа санна, аьннад, «فعم بصرها», укхун ши бӀарг боабелахь, «واقتلها في أرضها», цу ший лаьтта елахь ер, аьлар цо. Ший лаьтта, цу лаьтта укхун валар хилийталахь укхун. «فما ماتت حتى ذهب بصرها». Из цун яллалехь бӀарг ца дӀа ма даьлар цун. БӀаргаш ма хьал, цу сага тӀайилла харцо, цо цун даь халахетар бахьанца. Укхул хьалха вай Ӏодийша хьадис дарий, оаш зулам даьча сага дуӀа лоралелаш, цо укхун даьр зулам да, правитель волаш дӀавига-вига, эггара, дий хьона, бусалба дингахьа доккхагӀа лаьрхӀа долаш долча къиноех къа да цо цунна дӀатӀадиллар, Ӏа са лаьтта хьалаьцад аьнна. ТӀаккха из цо шийна из харцо, цо шийна хьатӀакхелландаь, из халахетар даьндаь, цо цунна дуӀа даьд СаӀида. Дала цун дуӀан жоп деннад. БӀарг ца дӀа ма даьлар цун, йоах: «ثم بينا هي تمشي في أرضها إذ وقعت فماتت». ТӀаккха цхьан дийнахьа цу ший лаьтта из дӀайода, Ӏоежа-ежа цхьа корта хӀама ӀотӀакхийтта дале, цига елла елар из, йоах, из кхалсаг. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дий ер? ТӀаккха цудухьа хӀанз цу лаьтташца мел зулам да бусалба наха юкъе доаллар. Шийна ца доагӀа лаьтта хьалоацаш, гектарами хьалаьце. Наха, дий хьона, цхьа лаьтта жигалг яц шоашта Ӏоха. Гектарами хьалаьце, цу юртдаьшта, дий хьона, мах дӀабала бале, кхаъ дӀабала бале, из оформить дайте Ӏоховш нах. Цул доккха зулам фу хургда? Цхьа ги массал лаьтта лаьцачоа ворхӀ лаьтта массал хьахьоарчадаьд яхаш хилча, гектар лаьцачоа фу хургда тӀаккха? ТӀаккха, ай, нах фу де деза? Хьо Даьла моастагӀа, дий хьона, Ӏа юрт Ӏойилла лаьтта хьалаьца хьо Ӏохайча, нах фу де дезаш ба, нах мичахьа баха беза, мича баха беза нах, дий хьона? Тахан уж нах хӀама оалаш саг вац, е Ӏаьдал дац, е нах бац. ХӀама аьлча, цхьа убал ма бий вайна юкъе. А, ер тха ва ер, ер тха тайпан саг ва, ер тха ва, тха цӀен саг ва, ер харц вале, ер дика вале, ер оагӀонга хӀама оалийтаргдац яхаш. Из цхьа убал ба вайна, из йовсарал вайна юкъе даьржа. ТӀаккха из хӀама включить ца де, дий хьона, Дала хьакхелла, цхьа спрос йоацаш из саг дӀавода. Всё, цӀа хьалаьца, вайх саго хьалаьца хӀама ший моге юха хьадоаккхаргда-кх цунгара из. Доккха зулам деций из, йоккха харцо еций. Из харцо йоаллаш хилча тӀаккха, бала хӀана ба вайга оал, дуӀаш Дала жоп хӀана лац вайга оал, из мел дола зулам юкъе доаллаш хилча Дала фу жоп лургда? واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Фитнатах кхера, Ӏазапах кхера, йоах Дала. Из доагӀе, Даьллахьа, хоаттаргда ма дий, са фу бехк ба. Дала йоах, фитнатах кхера, йоах, لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Из Ӏазап доагӀе, къаьстта зулам деча наха дийна Ӏаддац шоана из, йоах. Массанена доагӀаргда шоана, берригаш хьалоацаргба шоана цо. ТӀаккха цох кхерар фуд, из зулам, из Ӏазап доагӀаргдолаш дола, из основани йолаш дола, из фитнат леладеш вола саг вий, из соцавар да, вӀаштӀехьадоале. Хотя бы амар-нахьи хилар да. Харц волчунга хьо харц ва аьнна дӀаалар да. Амар-нахьи вайна юкъе чӀоагӀа де дика ма хой вай. Джабира йоах, цхьан дийнахьа пайхамаро КаӀб ибн Ӏуджратага аьлар, йоах: أعاذك الله من إمارة السفهاء. Ӏовдал болаш бола нах, уж тӀаоттарах Дала лораволва хьо, аьлар цо, йоах. قال, аьлар цо, йоах: وما إمارة السفهاء, из Ӏовдал нах тӀаэтта цу ханах Дала лораволва хьо, яхар да из Элчано яхар. Фуд из, я РасулаллахӀ, Ӏовдал нах тӀаэтта ха, фу ха я из? Мишта ха я из? Ӏа со шийх лораволва Дала яхаш, Ӏа сона дуӀа деш йола ха, аьнна аьлча, قال, аьлар цо: أمراء يكونون بعدي, сона тӀехьа боагӀа бола амираш ба уж, бусалба наха тӀаэтта нах ба уж. لا يهتدون بهديي ولا يستنون بسنتي. Са наькъаца, са хӀадица, са нийсваларца нийслуш бац уж, е са суннатаца, са наькъаца никъ лоацаш бац уж. То есть аз хьабе никъ, аз оттаяь йолаш йола нийсхо наха юкъе, из лела ца еш, зулам леладеш, харцо лелаеш наха. فمن صدقهم بكذبهم. Цар ювцаш йола харцо. فمن صدقهم بكذبهم. Цар ювцаш йола харцо бакъъяь, царна тӀехьа баьнна, дунен царгара шоашта хьабоагӀаш бола пайда бахьанца. وأعانهم على ظلمهم. Цар деча зулама царна гӀо даь вола саг, уж зулам де, фу ду цу моча наха, цу хьалха баьннача наха. Шоаш мо йовсараш шоашта гонахьа хьагулъю, цар дийхьа шоаш моргаш шоашта гонахьа хьагулбу. ТӀаккха цар дийхьа из низ хьа а бей цар, тӀаккха уже наьха кара хӀама хилац, саг, царна де хӀама хилац сага. Цудухьа йоах Элчано, уж бий йоах хьалха баьнна. Царна гӀо даь, уж бакъбаь волаш вола саг. Цар харцон тӀехьа царна гӀо даь, царна новкъостал даь волаш вола саг, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم: فأولئك ليسوا مني ولست منهم. Уж сох ма бац, со царех ма вац, аьлар Элчано. Соца хӀама ма дац цар, аьлар Элчано. ولا يردون علي الحوض. Къематдийнахьа хьастат, хьаст ба-кх из вай, укх чу хьоабаьб, массанена хетаргахьа хеза хьаст ба, ялсмала дӀачувахалехь, сурт дийла дехьавалалехьа, цу ялсмален арахьа ба из, махьшаре йолча оагӀорахьа хьаст ба из. Цу дийнахьа хьогал йолча хана нах, хьайре болча хана, халон чу болча хана, из ялсмала чу цхьа жолоб хургья, жолоб фу ха ма хой, цу ялсмалера хьаухаш дола хий да из, из хьаст боккха хургба из, йоах Элчано, цун гонахьа курочкаш ядергья, Ӏочукхайда цу чура хий хьаэца аьнна, сигалара седкъий массал дукха, из фу яхар да, дукха курочкаш ядергья, цу дийнахьа дий хьона пайхамар со хьалха волаш, са уммат сона тӀехьа хьадоагӀаргда. ТӀаккха са умматах ба аьнна сона хеташ бола нах, со цу хьаста хьатӀакхачалехьа, Дала юкъе пен хьа а теха, пордув хьа а теха, дӀахоадабергба сох уж, йоах. Аз аргда, йоах: يا الله، أمتي، أمتي. Даьла, са уммат ма дий ер, Везан Даьла. Да хьан хоадабар Ӏа, да хьан баьхар Ӏа сона тӀехьара, аьлча, Дала аргда, йоах, тӀаккха: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. Хьайна тӀехьа цар фу даьд хац хьона, цар фу леладаьд хац хьона. ТӀаккха йоах Элчано: иштта боллашехь, я Расул, хьаба сона аьнна бехаргба аз, йоах цо. Хьал Элчано фу йоах? فسحقا سحقا لمن بدل بعدي. ТӀаккха аз аргда, йоах, дикача лаьво, тхьовра Ӏийса пайхамаро шийна тӀехьа ший дихийца христианаш бий, царех аргдар аргда аз, йоах: سحقا سحقا لمن بدل بعدي, сона тӀехьа дий хьона, хийца ва хӀама, са хӀама хийцача сага доакъазло я-кх царна, Везан Даьла, со царна юкъе мел волча хана, со ва, со дийна волча хана, со тӀахьежав, аз доал даьд, аз лорабаьб, аз лорабаьб фу яхар да, со хьежав царга, ер нийса да, ер харц да дӀаяхад. Ӏа со дӀаийцачул тӀехьа дий, хьо хиннав царна, царна тӀаэттар, царга хьожаш вар, я АллахӀ, сона хац сол тӀехьа цар фу даьд аьнна, Ӏийсас аьннар аргда аз, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укхаза йоах цо, из хьастанах цунах цхьа къурд баь волаш вола саг, йоах Элчано, кхы дунен тӀа хьогал фу ховргдац цунна, кхы хьогал лургвац. Цу хьаста тӀа цунна тӀабоагӀаргбац уж, йоах Элчано. Цу хьаста тӀа хьатӀабаьхка хий ма дац цар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ومن لم يصدقهم على كذبهم ولم يعنهم على ظلمهم. Цар харцо, цар царна бакъ ца еш, цар зуламан тӀехьа царна гӀо ца деш, فأولئك مني وأنا منهم. Уж сох ба, со царех ма ва, аьлар Элчано. Уж тхо цаӀ уж да тхо. Сох ба уж, со царех ва. وسيردون علي الحوض, хьаста тӀа хьатӀабаьхка, са хьаста тӀа хий ма дац цар, аьлар Элчано. يا كعب بن عجرة, ва КаӀб бин Ӏуджра, аьлар цо, йоах, الصيام جنة, марха пордув я хьона, марха щит да хьона, турс я хьона, мархаца къиноех, йоах, саг лоралу хьона, марха кхоабаш хилча. СаӀ. والصدقة تطفئ الخطيئة. СагӀано къа дӀадоаду хьона, Ӏа сагӀа денначул тӀехьа Дала хьа сагӀаца Ӏа даь къа дӀадоаду хьона цо. Шиъ. والصلاة قربان, ламаз Далла гарга вахар да хьона, ламаз саго дича Далла гарга вода хьона цо, дукхагӀа ламаз мел ду, дукхагӀа Далла гарга вода хьона. Къематдийнахьа хьадисагахьа Элчано аьннад, укх дунен чу жамаӀаташ, жамаӀат ламаза дукха сутара хинна волаш вола саг, хӀара иман дилла саг, АллахӀаца наджва оал цох. Наджва фуд? Шин саго йистера ваьнна, кхы сага хоза ца хозаш къамаьл дой, цох наджва оал. Шиъ халлус дукха хилча. ХӀара иман дилла саг АллахӀаца къамаьл де дезаш ва, йоах Элчано, цу АллахӀаца цунна юкъе туржуманун, е толмач воацаш, е переводчик воацаш, е юкъе дӀа саг хьатӀавоалаш, хьавале хьатӀа аьнна, дӀатӀакхувлаш, дӀа хуле охранник морге, хьажиб оал цох. Е из хьажиб воацаш, е хӀара саг ший Даьлаца хьакхелла, ший хьакхелла АллахӀ иман дилла волаш вола саг йистхила везаш ва, духьал къайла къамаьл де дезаш ва, цу Даьлаца цо къамаьл деча хана дунен чу жамаӀат ламаза сутара из дукха тӀакхувш хиларга хьежжа, цу ший кхеллача ший АллахӀа гарга хургва из. Цудухьа йоах Элчано: والصلاة قربان, ламаз Далла гарга вахар да шоана. Да хьона, ва КаӀб бин Ӏуджра. ТӀаккха: يا كعب بن عجرة, аьлар цо, йоах Элчано. Ва КаӀб бин Ӏуджра, аьлар цо, йоах. الناس غاديان, нах мишта ба хой хьона? Нах шин тайпара, шин наькъа тӀа дӀаболхаш ба. КхоалагӀа кхы баа бац. Третья группа я, две группы, шин наькъа лаьца дӀаболхаш ба хьона нах. ЦаӀ мишта ва аьлча, فمبتاع نفسه فمعتقها, ший дегӀ ийца, тахан жожагӀатенах кӀалхардаьккха, ший дегӀ хьаийца, ший дегӀ жожагӀатенах кӀалхардаьккхар ва хьона цаӀ. وبائع نفسه فموبقها, ший дегӀ дехка, е дуне бахьанца, укх дунен пайданах, укх дунен ийшача кӀезигача йийхача хӀамаех ший дегӀ дехка, из дегӀ декъаза даьккхар ва хьона, аьлар цо. КхоалагӀа кхы бац. Ибн Ӏаббаса йоах, цхьан дийнахьа МуӀаза аьлар, йоах, Элчано вахийтар со, йоах, Йемене, Йеменерча наха даӀват де, царна дин хьеха. ТӀаккха цар эггара хьалха иман дилла ха я из. ТӀаккха цо иштта хьай дӀавахачул тӀехьагӀа эггара хьалха шахӀадатага нах тӀабеха ба Ӏа, АллахӀ воацар, кхы Даьла ца хилар, Мухьаммад Даьла элча хилар. Цар нагахьа санна иман дуле, пхи ламаз Дала парз даьд шоана аьнна, декхар бе ба Ӏа, даа да Ӏа царга. Цар нагахьа санна ламаз, из цар къоабалдой, Дала дий хьона, иштта закат царна парз, цар мискача нахагара хьаэца, цар бӀаьхача нахагара хьаэцаш, цар мискача наха дӀалуш закат парз даьлга даа да Ӏа царга. Иштта дӀаьха хьадис да из. Юххера оал Элчано МуӀазага: ва МуӀаз, оал цо, واتق, цул тӀехьагӀа пайхамар кхы бӀаргавайна вац цо. Последний пайхамарца цунна хинна встреча из. واتق دعوة المظلوم, Ӏа хьайна зулам даьча сага дуӀанах лоралелахь. فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. ХӀана аьлча цу дуӀанеи Далла юкъе пордув яц хьона. Дала жоп доацаш дуӀа дутаргдац хьона гайна ганза. Дунен чу хьона цох нагахьа санна Ӏа жоп ца лу къематдийнахьа, хӀаьта дала деза Ӏа. Къематдийнахьа луш дола жоп дукха халагӀа да, къахьегӀа да. Абу Муса аль-АшӀарес йоах: إن الله ليملي للظالم, Дала зулам даьча сага ха лу, حتى إذا أخذه, цкъа ха лу цо цунна, лелийт цо, Даьллахь, тоба дергдац, АллахӀа ма гой цо дергдар, хӀаьта ха лу цо, бехказло хургйолаш цунна. حتى إذا أخذه, ну цо цкъа хьалоаций, لم يفلته, цох кхы дӀатохаргвац, кӀалхарваргвац, кхы ваха моттиг хургьяц. ثم قرأ, тӀаккха ер аят Ӏодийшар цо: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. Да, хьалха дӀадаха цхьа хӀалакдаь, цхьа уммат хьоадаьча метте йоах Дала: иштта да хьона, йоах, хьа АллахӀа Ӏазапаца саг лацар. Дала лелийтача хана леларгва из. Ну, Дала из хьалоаций, йоах, АллахӀа иштта лоац хьона, АллахӀа хватка чӀоагӀа я хьона. وهي ظالمة, уж юрташ зулам деш йолча хана, хьал Дала хьайоах, зулам деш йолаш уж, йоах, зулам деш йоацар лоацаргья аз, аьннадац цхьаннахьа. إن أخذه أليم شديد, цу АллахӀа Ӏазапаца хьалацар лозавеш да хьона, хала да хьона, шога да хьона, аьлар, йоах. ТӀаккха цхьаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрата шийга аьлар цо, йоах: تعوذ بالله, АллахӀаца лорале, من الفقر, къайлагӀа лорале, я АллахӀ, къайлагӀа лораве со, аьнна ала. والقلة والذلة, АллахӀа хьалхашка кӀезига хилара, ийша хилара, вайвенна хилара, وأن تظلم أو تظلم, е Ӏайха зулам дӀадарах, е хьайна зулам хьадарах, цу масса долча хӀамах лораве со, аьнна, дуӀа де, аьннад Элчано Абу ХӀурайратага. ТӀаккха Усама ибн Шарика йоах: خرجت مع النبي حاجا, цхьан дийнахьа пайхамара де хьажолгахьа, иштта араваьлар со, йоах, хьажол де цунца. فكان الناس يأتونه, тӀаккха нах хьатӀаухаш, хӀамаш хеттар цунга, йоах, Элчано цаӀ мара мича даьд хьажол, диъ Ӏумрат даьд, цаӀ хьажол даьд. Цхьа хьажол даьчул тӀехьагӀа пайхамара укх дунен чу цхьа ши бутт, кхо бутт мара кхы ха яьккхаяц. ТӀаккха нах хьатӀаухаш, فمن قائل: يا رسول الله, тӀаккха цхьанне хьатӀавена оалар, йоах: سعيت قبل أن أطوف. ДӀа أو قدمت شيئا أو أخرت شيئا, дӀа тӀаваф далехь, масала, кхера тохар, дий хьона, хьалха даьккхад аз, е го баккхар хьалха даьккхад аз, ер тӀехьа даьккхад аз, е хьа дӀа цу гӀурбан дийнахьа деш дола гӀулакхаш дий, кхо-диъ гӀулакх дий уж, арканаш йий уж, манасикаш йий уж, обрядаш. Ер хьалха даьд аз, ер тӀехьа даьд аз, мишта да, нийса дий аз даьр, хургдий са хьажол аьнна, иштта хӀамаш хеттар йоах. فكان يقول, Элчано оалар йоах: لا حرج، لا حرج. ХӀама дергдац цу дийнахьа, я РасулаллахӀ, ер хьалха даьккхад аз, ер тӀехьа даьккхад аз аьнна, цунга хьатӀавена аьннача сага цхьаннега харцахьа да хьа аьннацар цо йоах, мегаш да, хӀама дергдац, мегаш да аьлар цо йоах. لا حرج, готто яц, аьлар цо йоах, إلا على رجل اقترض عرض رجل مسلم. Готто хьанна хой шоана, аьлар йоах Элчано, иман долча сага сий, из сийх хӀама хьаяккха вола саг вий, цун сийна тӀакхийда вола саг вий, цун сийна тӀакховдар да, Ӏа цун харц ца ювце, цун сий тӀакховдар да. Ӏа цун юхь духьал дӀаэтта, халахетар дой, сийна тӀакховдар да. Ӏа из къайла вувце, цун сийна тӀакховдар да. Из шаддар хӀама сийнаш да уж, Дала цӀий морги, рузкъа морги лорадаь да из. Вот, فذلك الذي حرج وهلك. Вот из ва хьона халон чухь вар, готтон чухь вар, из ва хьона хӀалак хиннар, из ва хьона, аьлар йоах Элчано. ДӀахо хӀанз оаш дувцар, хьалха цкъа го баккхар, е цкъа кхера тоха, из хӀама дергдац. Анас бин Малика йоах: كنا عند رسول الله, цхьан дийнахьа пайхамара юхе Ӏохайша дагӀар тхо. فضحك, велавелар из йоах. فقال, Элчано аьлар йоах: هل تدرون مما أضحك, со сенах вела хой шоана? قلنا, оаха аьлар йоах: الله ورسوله أعلم, Далеи Даьла Элчанеи дикагӀа хов. قال, аьлар йоах Элчано: من مخاطبة العبد ربه, Дала къематдийнахьа ший лаьца дергдола къамаьл дий, цу къамаьлах из дагадеха велавенна вар со. يقول, аргда цо йоах лаьво: يا رب, ва са Даьла, ألم تجرني من الظلم, зуламах лораве веций Ӏа со? Лай ва, хӀана аьлча Далла духьал этта вий ер? ХӀана жоп дала дезаш вий? Ӏамал хьатӀаяь езаш вий укхун? Уже суд да-кх ер, суд да из. Йовмуддин яхар бекхама ди яхар да, суда ди, день суда. ТӀаккха суд йоландаь йоах цо: я АллахӀ, йоах цо, Ӏа зулам дергдац аьнна, цу зуламах лораваьнна вий Ӏа со, веций? Дала аргда йоах: بلى, ва, Даьла, лораваьв аз. قال, аргда цо йоах: فإني لا أجيز على نفسي إلا شاهدا مني. Дика да хьа, укх сай дегӀах теш мара аз сайна тӀехьа мегаргдац аз. То есть со се вий, от меня, укх, от моего имени яхар, укх сай дегӀаца волаш вола теш мара, кхы дӀахо сона тӀехьа тешал дергдолаш вола теш вий, раьза вац со, аьлар цо йоах. А мишта хул, со се сайна теш ва из, яха маӀан да-кх цун. Дика да, Дала аьлар йоах тӀаккха, дика да. Иштта яхий Ӏа, йоах: كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا. Хьо хьай хьайна тӀехьа кхоачам боллаш тахан теш ва. Хьо хьай хургва хьайна теш. Гургда хьона яхар да из. وبالكرام الكاتبين شهودا. Хьа Ӏамалаш дӀаязъяь хинна долаш дола, сий долаш дола малейкаш дий, сага баламаш дагӀаш дола, уж кхоачам болаш тешаш хургда хьона уж. Хьо хьай ва хьона хьайна тӀехьа теш. فيختم على فيه, тӀаккха. فيختم على فيه, тӀаккха багена Дала мухӀар тоӀадергда цунна йоах, багера дӀакъовларгья йоах, йистхургйоацаш. فيقال لأركانه, маьженаш йий цун, кулгашка, когашка, дале, бӀаргашка, лергашка къамаьл хьадайтаргда. ХӀана аьлча саго хьарам хӀама хьадеча хана, цу дегӀа маьженашца цхьана деш ма дий, баге дӀакъайла маьженашка аргда йоах, тӀаккха хьайистхила хӀанз, оаш дунен чу фу даьд оаш. قال, аьлар цо йоах тӀаккха Элчано: فتنطلق بأعماله, цун дегӀа маьженаш цо мел яь Ӏамалаш хьаювца долалургда. Кулгаш хьадувцаргда, цо кулгашца хьадаьр. Когаш хьадувцаргда, когаш мича дӀалийзад. Цун лергаш хьадувцаргда, сенга ладийгӀад цар. БӀаргаш хьадувцаргда, мича хьежад, мича тӀалийкхад уж, и так далее. ТӀаккха قال, аьлар Элчано: ثم يخلى بينه وبين الكلام. ТӀаккха Дала из тешал хьадаь, хьа ма хозий укхун? ДӀайистхила вӀаштӀехьадалац, укхун хьахоз укхун, ший цо ма йоахий, укх са дегӀо даь тешал мара къоабалвеш, цун дегӀ дагара тешал деш латташ да цун маьженаш. Ший хӀара маьжено ший даь хӀама хьадувцаш. ТӀаккха Дала из юха баге хьайийлла, мотт хьабаьста, къамаьл де йиш йолаш, къамаьл дерг из Дала юха кхоачавича, къамаьл де йиш йолаш Дала оттавича, فيقول, аргда цо йоах: بعدا لكن, Дала гаьна йоахийла шо, аргда цо йоах ший маьженашка. فعنكن كنت أناضل, шо ма ярий аз лораяьр, хӀана аьлча шо тахан шоана Ӏазап хургдоацаш шо лорадеш аз даь хӀама ма дарий ер, аргда цо йоах, шоашта хӀама ма дарий оаш ер хӀама. Элчано йоах: من اقتطع أرضا ظالما لقي الله وهو عليه غضبان. Зуламца шийна ца доагӀа лаьтта тӀехьа хьалаьца волаш вола саг, Далла из духьалкхетача хана АллахӀ шийна эгӀазваха духьалкхетаргма ва из, йоах. Ибн Ӏумара йоах, пайхамара аьлар йоах: المسلم أخو المسلم, бусалба саг бусалба сага воша ва, لا يظلمه ولا يسلمه, тӀаккха воша вале, воша вошаца мишта хила веза? Цо цунна зулам дергдац. ولا يسلمه, цо из кӀалвутаргвац тахан цунна гӀо эшача метте, хьа дӀаде гӀо дола долаш, из гӀо ца деш дӀа а вийрза, из кӀалвутаргвац. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Ший бусалба веший хьашт лорадеш хиннар, ший бусалба веший хьаштагахь хиннар, АллахӀ цун хьаштагахь хургва. Хьо наьха хьашташ кхоачашдеш вале, хьа хьашт кхоачашдеш АллахӀ хургва хьона, хьо иштта мел волча хана. Цудухьа бусалба сага хьашт кхоачашдар эггара дикагӀа йола Ӏамалех Ӏамал лоархӀ. Вешта деш дола Ӏибадатал дезагӀа лоархӀ ер. Элчано йоах, шайх Албанес хьасан да аьннача хьадисагахьа, укх сай маьждиге, аьлар йоах Элчано, Мадинат маьждиге, Мадинат маьждиге даь ламаз 1000 ламазал дезагӀа да аьннад Элчано, 1000 ламаза нийсда аьннад кхычахьа даьча ламазал. Иштта деза ламаз, маьждиг да, Маккара маьждиг дӀадаьлча цул дезагӀа маьждиг дац вай массанена мехка. Укх сай маьждиге аз бетта иӀтикаф дар. ИӀтикаф фуд ха ма хой вайна. Нигатаца маьл баккха, маьждиге саца саго вагӀар, Даьла хьехавеш, дуӀа деш саг вагӀар да из. Укх бетта, укх маьждиге иӀтикаф айса дарал дикагӀа ма хет сона, цхьа бусалба сага цхьа гӀулакх кхоачашде цунца со дӀавахар, йоах Элчано. Цудухьа йоах укх хьадисагахь, ший бусалба веший хьашт кхоачашдеш, лай мел волча хана цун хьашт кхоачашдеш АллахӀ хургва. ومن فرج عن مسلم كربة, тахан бусалба сага тӀера цхьа сагото дӀаайъяь саг, сагото ена волаш вола саг Ӏа цун дӀаайъича, фу яхар да из? Из новкъостал деш цунна. Дунен чу цхьа сагото бала дӀаайбаь вола саг, فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Къематдийнахьа саготонех сагото АллахӀа цунна тӀера дӀаайъергья. ومن ستر مسلما, бусалба саг къайлаваьха, бусалба саг сутара ваь волаш вола саг, бусалба саг хьулваь, то есть ваь волаш вола саг, дӀакъайлаваьха. Цо цхьа хӀама даьдий цо, гӀалат даьннадий цунгара, цхьа общий наха цхьа зе деш, фитнат деш хӀама дац из. Ну, цхьа гӀалат даьнна, дӀакъайлаваьхав цо из, араваьккха вац цо из, хьулваьв цо из. ستره الله يوم القيامة, Дала къематдийнахьа из цо хьулваьча беса хьулбергва Дала, цун гӀалат дӀакъайлахьоргда цунна, гучадоаккхаргдац цунна. Дала къайладаьха гӀалат Дала гешт даьд яха маӀан да цун. ХӀана аьлча АллахӀа гешт даь доацаш дола гӀалат Ӏодешаргдолаш да, цу сага хьааддолаш да. Цунца дувцаргдолаш да. Дош дувцар оалий, дош дувцаргдолаш да. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано: من ضرب مملوكه ظلما, ший лаьна зуламца хӀама теха саг, хьа лай ва из. Хьал, вай наьха наха тӀа ма кховдий вай. Лай ва из, хьал, Ӏа вохка йиш йолаш тахан уж хилча, Ӏа эца йиш йолаш, собственность я из хьа. Тахан хало я из, йоккха хало я из тахан. Но цунга хьежжа двойной маьл хургбола нах ба, шозза АллахӀа маьл лургбола нах ба, лай, ший Даьла хьакъ цо дӀалой, ший аьлий хьакъ цо дӀалой. Цунга хьежжа, укх дунен чу цун хинна положенега хьежжа Дала къематдийнахьа кхычарна луш бола шозза дукха маьл лургбола саг ва. Хьал, Ӏа вохка а вохкаш, Ӏа эца а эцаш ва, хьа лайна, ший лаьна бехк боацаш цунна хӀама теха саг, йоах Дала, Элчано, صلى الله عليه وسلم, اقتص منه يوم القيامة, къематдийнахьа АллахӀа чӀир эцаргья цунгара, йоах. Жоп дала ма деза цунна цу хӀамах. Цхьан дийнахьа дӀа Абу МасӀуд ал-Ансари яхаш саг хиннав, цо, дий хьона, сай лаьна эгӀазваха етташ воаллар со, йоах, тӀаккха цхьа тӀехьашкара оаз яр сона хьахозаш, сайга хьалуш ховш, тӀаккха сол эгӀазваха, из оаз хьанна оаз я хайнацар сона, юха ца вердаш цун шод етташ воаллар со, хьатӀакхаьча юхера хьатӀавеча пайхамар вар из, йоах, صلى الله عليه وسلم. Ва Абу МасӀуд, аьлар цо, йоах, хьо укх лаьна тӀа хьаболча низал дукхагӀа АллахӀа хьона тӀа низ ба хьона. Хьо укхунна тӀа низ кхоаччал чӀоагӀа АллахӀ хьона тӀа низ кхоачаш ва хьона, ховш хилалахь. ТӀаккха аз аьлар: я РасулаллахӀ, аз даьча хӀаман каффарат, искупление я-кх из. Аз даьча хӀаман хӀанз аз укхунна еттара мукъа ва ер, освободить, уже всё, вольноотпущенник ва ер, аьлар аз, йоах. Элчано аьлар, йоах: Ӏа из даь децаре, لفحتك النار, цӀеро марца хургвар хьо, аьлар цо. ЖожагӀата, къематдийнахьа жожагӀате ваха ма везар. Хьал цкъа йиттай цо цунна. Вай, дий хьона, герз а детт вай, лета а летт вай, доацаш долча хӀамах, цхьаккха зӀамига ши кепиг мах боацаш дола хӀама, шарӀанца хьатоаде, хьанийсде йиш йолаш дола хӀама, укх дунен тӀа бола нах хьаорцагӀа баьхе, хьаорца цунна тӀехьа баьнна дӀа а болх, фуд хьа, ер бехке вале, веце, цунна га даккха нах дӀа а болх, тӀаккха бусалба нах да ях вай, суннат тӀехьа да ях вай, вайна тавхьид фуд хов ях, тавхьид фуд ховш вола саг иштта хила йиш йий тахан. Из чӀоагӀа йоккха харцо я из, доккха во хӀама да из. Харц хӀама да из. Из юкъера вайна дӀа ца даьлча, из цхьа хӀама кхоачам болаш АллахӀа вайна дика ца де, из вайна юкъе мел долча хана. ТӀаккха укх кагийча наха иштта хьоаде аьнна хьатӀадилла хӀама дар, е дуӀаш да ахар Ӏодехка да ара воаллача. Элчано, صلى الله عليه وسلم, наьха дегаш АллахӀа шин пӀелга юкъе доахк аьнна. Из фу яхар да аьлча, АллахӀа кара да наьха дегаш шийна ловча беса кӀалтӀадоахаш да. Цудухьа е дуӀа дора, йоах Элчано, масса каст-каста: يا مقلب القلوب, ва дегаш хувцаш вола АллахӀ, ва дегаш кӀалтӀадоахаш вар. ثبت قلبي على دينك, са дог хьай дина тӀа соцаделахь. Хьай дина тӀара са дог дӀа ма далийталахь. Цу тӀера товш ма делахь аз, аьнна, Элчано даь дуӀа да ер. Уж дуӀаш, уж цига чу хьаара воаллаш Ӏодехка дар, ца ховчо хьаэца, Ӏомаде, деша а деша, Элчано даь дуӀа да шоана. Лакха волча АллахӀа дикача хӀаман тавфикъ лолда, лакха волча АллахӀа вайна юкъера зулам дӀадоаккхалда, вай иман чӀоагӀа долда, вайна юкъера вошал чӀоагӀа долда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار. أنصار الله.